축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게 별보다 더 밝게 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 꽃다운 내 친구야 굵고 깊게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama La! Happy birthday, Mama La! Ingat ka lagi. I love you. Happy birthday, Mama La. Stay safe ka dyan. Alagaan mo yung sarili mo and mahal na mahal ka namin. Happy birthday, Mama La. Ingat ka po dyan. Alagaan mo po sarili mo at mahal na mahal ka po namin. Happy birthday, Mama La. Keep safe po. More birthday to come. I love you. And alagaan mo po yung sarili niyo dyan. Alagaan niyo yung sarili niyo ni Papa Lo. Tapos pakamusta na rin po kay Mama. Pakisabi na mahal po namin siya. Thanks. I love you, Mama La. Happy birthday po ulit. Happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Sana mo pa din birthday yan, ha? I love you. Mahal na mahal ka namin. Mama, happy birthday. I love you. Mama, chup chup. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Isa. Love you. Happy birthday po. Diyan kay Mama Isa. Birthday po ngayon ni Mama Isa. Happy birthday po. Stay safe po. Lagi pong maging healthy. Bye po. Love you. Bye. Love you. Hello, Mama La. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mama La, I love you, miss you. Miss na kita. Sana makita ulit tayo sa susunod. Para makita mo na po si Jejed. Love ka namin, Mama La. Miss ka na namin. At saka, Papa Lo, ingat po kayo dyan ni Mama La, ha? Miss ko po kayong lahat. Matagal na tayong di nagkikita. Salamat na hanggang ngayon sinusuporta po pa kayo ni Papa Jesus. Tapos sa susunod, makikita namin uli kayo. Masisira. Kaya pala dumaano eh. Dali na. Bisa mo na. Sabihin mo na kay Mama na. At saka, Wait. 8 na ako sa susunod kung nandyan na po kami ni Jejed. 8 na po ako. Tapos, Birthday na Mama La. happy birthday na po, Mama La. Sige, I love you, miss you. Miss po kayo namin. Bye-bye. Ikaw na, Jejed. Oh,
Eh, birthday na kay Mama La. Happy birthday, Mama La. Dali na. Ay, dali na. Bilis na. Happy birthday, Mama La. Bilis na. Kanta lang ikaw. La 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 la. Dali na. La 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 Dali na. la la Dali la na. la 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 la. Bye-bye, Mama La. Dali, bye-bye na, Mama La. Bye-bye. Bye-bye, Mama La. I love you. Ikaw nga. I Love you, I miss you, Mama La. Bye-bye. Yan na. Bye. Bye-bye, Mama Love you, La. Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama La. Always kamo ingat kamo nga tanan. Salamat. Enjoy, ma. Enjoy. Happy Opo. birthday. I love you and I miss you. Olympia! Bye-bye. Bye-bye na kay Mama La. Bye-bye. Ay, bye-bye na. Bye-bye. Sige na, panoorin. Happy birthday, Mama Isa. Thank you for your love and support to everyone. Sana maging masaya ka sa birthday mo ngayon. At sana stay safe and healthy ka lang palagi. I love you. Happy birthday po ulit. Love you, Mama Isa. Ngayon yung Mama Isa, surprise mo namin. Enjoy, Mama Isa, your day. Thank you. What's up, guys? So, ngayon po, birthday po ng Mama Isa at i-surprise po namin siya dito sa video na to. Sana maging masaya kayo. Goodbye. Thank you. Enjoy your day. Bye. What's up, guys? So, guys, ako ni Mama Felisa. Kung hindi niyo pa nakikilala, ako po si Nabal Bion Rosa, anak po ni Ginalyn Bion Rosa. So, guys, hi. Enjoy, Mama Isa, your day. Thank you so much for love me. Thank you. Bye-bye. Happy birthday to you.
guys thank you for watching, and I said to Mama Isa, enjoy your birthday and stay healthy, safe, and thank you sa pagmamahal at pagsuporta mo sa amin. Love you. Bye. Love you too. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Hello Mama, happy birthday to you. Panalangin ko sa Diyos na palaging good health everyday at protektahan niya tayong lahat araw-araw, lalo na sa panahon ngayon. At sana more birthday to come to you and always happy. Maraming salamat sa Diyos na binigay ka niya sa amin. Salamat sa lahat ng suporta mo sa aming mga anak mo. At nagpapasalamat kami ni Baby Noah na nandyan ka, na nagsuporta sa amin, na ipinanalangin mo kami na maging maayos ang aming pangangatawan at naging supported ka sa aming dalawa. Salamat, Mama. Salamat sa suporta sa aming mga anak mo. And happy birthday uli, Mama. And I love you, I love you, I love you, I love you so much. And God bless you. Happy birthday, Mama. Sana permi ka maupay timlawas. Salamat ng pag-aalaga ha.
ma. Musta ka mo nga da? O, ayan ha. Ayan na. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, mama. More birthdays to come. Ang good health always. Hay ka mong hay papa. O, hay sayo na natin si papa. Pero kay adlaw mo yan na, hay ikaw laanay. O, ayan ma. Damo nga salamat. Nga tanan. Paray kami yan na, kung ditungod haiyo. Haimo. O, ayan na. Ayan ma. Salamat han paghalaga mong haamon, tikahan ang pagguti. Ngada, ayan na. Ngada ko na kami. Salamat mama, han nga tanan. Han nga tanan. Salamat hanim gugma nga waray humpay. Salamat han maupay nga pagpadako haamon. Salamat kaya ada kamo ni papa nga handa nga sumuporta o permiya ada nabulig haamon kung ano mat ang mga problema. Salamat ma. Salamat madako. O ayan, madamo nga salamat hit nga tanan. O, tama na yung drama. Kay maram ako nga mga artista kita. O ma, happy birthday. Pero hain mo, happy birthday. I love you. din, mama. I love you. I miss you. Otro, damo nga salamat. Yan ay kabno kabaraka na haamon, kay okay lang kami bibi. Salamat. Oh, sana. Yan na, ako, you always your sexy na daughter. Ay, bye-bye. Happy birthday. And enjoy your day. Damo nga salamat. Bye-bye. Ingat kamo nga tanan nga da. Everywhere I look around. Hi, Mama. Kamusta ka? Kamusta ka mo ni Papa? Eh, di wow. Birthday man ko nun mo yan na, Ma. Wala ka magsaring hapon na birthday mo. Susunod na magsaring ka hapon kay Langin, humatag ako. Char lang. Wala kang gahatag, mabati lang kain mo. Ma, happy birthday. Sana more candles to blow, more cakes to blow. Charot, di pala. More cake to eat, rather hindi to blow. Candle pala yung binublow na yun. Ano, Mama? Basta mahal na mahal kita, mag-iingat ka palagi. Kaya ni Papa, kayong lahat, mahal na mahal ko po kayong lahat. Basta, nandito lang po ako palagi, Ma. I will support you sa lahat ng mga bagay-bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Nandito lang po ako palagi para damayan ka, para tulungan ka. Kahit ano mga problema na na-encounter natin sa buhay natin, sana maging strong ka lang palagi at gabayan mo yung family natin. Alam ko naman at hindi naman po yun nawawala. Salamat sa unconditional love na binibigay niyo po sa aming lahat. From Papa, sa aming mga anak mo at sa mga apo mo. Kaya maraming salamat po. You are the best mom that I encountered in my life. Kasi na ikaw lang mag-isa, wala nang iba. Wala nang ibang mama kundi ikaw lang talaga. Di ba kayo pwede mamili, di ba? Kung pwede lang mamili, ay nako, yung girare ko, good luck. Charot, yung lang ma-happy. I love you, ma. Happy birthday.
Ingat ka palagi, okay? Bye! Mwah! Hello ma, kumusta? Happy birthday po, Aim. Tapos, paghihirot, paggagawa, sitbalay. Tapos, pagmamas, may mga sala ko, Aim. Pasensya ko kay pasaway talaga ako, Aim, kay Papa. Ay lakang pagsawaak. Pag sinaway kay pasaway tim iyo anak. Tapos birthday mo, enjoy. Dapat maupay tim lawas. Yun, siya la kay maray ko iyaya ka na kay utang ka, malaga ng mga anak, pinaura mo kami ng tanan, sila kay happy birthday to you mama, I love you too mama. Yun, kasi dito ako di ako Manila, direct kada kay mo pero nga ada ako kay nakakainom duat ako. Goodbye mama, I love you too mama, happy birthday ulit. Sige. What's up? Hello, mama ko. Hello, mama. Namimiss na kita, mama ko. Anyan, kamusta ka na? Hello. Ako nga pala yung anak mong maganda. Wow. Ako wala si Jonalyn Barcia. Ayan. So, babatiin kita, mother ko. Mother Earth namin. Ayan. So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, mama. Ayan. So, ngayon birthday mo, mama. Ilang taon ka na? 58? Ano ba? Di ko alam eh. Basta 50 plus na siya. So, ayan, babatiin lang kita, Mother Earth ko. Ayan. Happy birthday, mama. Ayan. Ang swerte namin kasi ikaw ang naging mama namin na mabait. Ayan. More birthday to come. And sana lagi kang healthy. Kayo ni Papa, dapat lagi kayong healthy. And lagi po kayong mag-iingat ni Papa. Kayo na lang po nandyan. Ayan, kasi yung mga ate ko, alam mo na mama, may mga asawa na. Ayan. Then, ingat po kayo lagi dyan. And, wag po kayo magpapagutom. Nandito lang po kami, yung mga anak mong mga ganda at gwapo. Ayan. Mahal na mahal ka namin, mama. And, thank you kasi ikaw naging Mother Earth namin. Kasi sobrang bait mo sa amin. Ayan. Mahal na, wala na talaga masabi. Ayan. Mahal na mahal kita, mama. I miss you. Ang gusto na kitang makasama. Wow.
Punta na kayo dito ni Papa sa December. Sa December, Mama. Sana pumunta kayo. Ayun. Ayan nga. Ayan. Mag-aaral ako ng mabuti para sa inyo at para makatulong ako sa inyo, 'di ba? Ayan yung wish ko. And matutupad ko 'yun kasi gagawin ko siya. Mag-aaral ako ng maayos. Then para matulungan ko at makapaggawa na rin tayo ng bahay. Wow. Ayan. Hindi kasi para makatulong ako sa inyo. Yun lang naman. Gusto ko makatulong sa inyo at kaya ako nag-aaral ng mabuti. Ayan. Yan, mag-iingat kayo Mama and Papa. And happy birthday. Enjoy your day, Mama. And sana all may handa. Ayan, may handa naman yan si Mama. So, enjoy lang Mama. And lagi po kayo mag-iingat ni Papa. Love na love ka namin. Kayo ni Papa. And yan. Ayun lang. And ayun lang. So, happy birthday, Mama. I love you. And I miss you so much. Ayan. Huwag po kayong magsawang mahalin ako at mahalin yung mga kapatid ko. Sila kuya. Ayan. Thank you sa mga support mo. Support nyo ni Papa. Thank you kasi lagi kayong nandyan para sa akin. Ayan. And love na love ko kayo. Ayan. Thank you, Mama. I love you. And happy birthday. And lagi kang mag-iingat. Basta yun na yun. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Kayo ni Papa. Ayan. Lagi po kayong mag-iingat. I love you. Turkey, let's go out and play. Can you dance like a turkey? Everybody say Happy Thanksgiving. All right. Can you dance like pumpkin pie? Let's go out and play. Can you dance like pumpkin pie? Everybody say Happy Thanksgiving. Hello, Tita. Happy birthday po. Stay young, beautiful, and charismatic. Huwag magpapastress sa kung ano-ano mga problema. Isipin na dapat lagi tayong fresh at maganda. Sana po more birthdays to come. And pag nakapunta na ako sa summer, magsasaya tayo. Happiest birthday po again, Tita. Ingat always. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.